Lamangcwaba akulelokishi yaseMotherwell ngamanye amakhulu kule ngingqi yaseNelson Mandela Bay. Kwaye umasipala ombaxa eNelson Mandela Bay ufuna ukwandisa umhlaba apha. Kombiwe amangcwaba ayi-38,000 apha ngenzame zokukhawulelana nenani elindingela phezulu lokubhubha kwabantu ngenxa yesigulo esingqamene ne-COVID-19. Abantu xa beshiywe zizihlobo zabo bangabe bebheka msasazi, benze bambeke umntu ngokwale ndlela bazawuthi xana bemkhumbula bave kamandi ngayo, ngoba asifuni umntu athi xa eswelekelwe ngumntu akamthandayo abe enezinye izinto ezisemacaleni ezimstresayo, izinto zoba ungcwatyelwe phi, ungcwatywe njani, zonke ezo zinto. Into yethu ukunikezela isapoti, sithi make sure uba abantu bakhatshwa ngesidima. Abangcwabi kule metro bangcwaba abantu abayi-120 ngeveki ngezigulo ezahlukeneyo, kwaye nomasipala ombaxa ufaka isandla ngokubaqeqesha ngeenzame zokuzikhusela kwi-COVID-19. So far ke siyazama ke sizamile uba sikwazi ufumana isisombululo kule ngxaki. Abanye ke siyakwazi into bapha senze into bapha le nto kuthiwa zii-arrangements, into bapha loo mali anayo ayibhatale, sikhona ke negqwetha lethu bakwazi into bapha basayine amaphepha efuneka bawasayinile ukuba bayasikolota, kodwa ke sisakhupha ke okwangoku. Lo masipala ubekele bucala amacandelo amabini aza kujongana nokutshiswa kwemizimba eyi-900 ngenyanga, ukukhawulelana neentsapho ezineminqweno zokutshiswa kwamalungu entsapho zawo. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC, ndiseMotherwell eBhayi.